Sir Duncan de Tor. 4 pages for Sir Duncan. Must have been quite a man. So they say. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 7 Krallık Şövalyesi'nin 6. aynı zamanda sezon finali olacak bölümünün trailerını incelemesi için karşınızdayım. Diziye dair biz aksiyon, gizem, meraka dair unsurların tamamını 5. bölüm itibariyle tüketmiş bulunmaktayız. Bunların yerine duyguları, sonuçları ve etkilerini izleyeceğiz. Spoilerlık bir mevzumuz kalmadı sanki ama ben yine de uyarımı yapmış olayım. Bu video bölüme dair spoiler içerebilir. Trailer'daki Duncan kendini sorgulaması ve Lionel ile olan o muhabbeti trailer'ın en dikkat çeken yerleri. Duncan, biz böyle bir buhranda görüyoruz Duncan'ı. Yani kendini suçluyor. Ben Baelor gibi bir adamın ölümü için değişilecek biri değilim diyor. Baelor'un kendisi için ölmesini kabullenemiyor ve buna değmediğini düşünüyor. Tabi bu aslında temelde bir değiş tokuş ama bu konuyu burada bir ara verelim. Bunu videonun sonunda ayrı olarak ilerisi için spoiler olacak şekilde anlatacağım. Valer de aynı şekilde Duncan yarasına tuz döküyor. Lionel aslında olayların göründüğü gibi olmadığını söylüyor. Yani Baelor'un aslında risk almadığını, çünkü onun için tehlike arz eden biri olmadığını söylüyor. Zaten 3 tanesi Targaryen, 3 tanesi de prensi korumaya yemin etmiş kral muhafızları, kendi adamları. Sonuncusu ise vaat karşılığında koltuk doldurmuş bir adam. Aslında Baelor için tehlike yoktu diyor. Evet, haklı olduğu taraflar var ama ben pek öyle düşünmüyorum. Sonuçta adamın öldüğü bir turnuvada tehlike yoktu demek biraz fazla abartı. Burada aslında daha çok Baratheon'ların Targaryen'lara karşı olan o haneler arasındaki rekabetinin ortaya çıktığı, daha doğrusu ortaya çıkardığı problemlerini görüyoruz biz. Sonuçta Baratheon hanesi en tepede Targaryen'lara dayanıyor ve aradan geçen bu 300 yılda yer yer dallanıp yer yer birleşerek Game of Thrones'taki o taht iddiası sebeplerinden birini oluşturuyor. O sebeplerinden biri de buydu aslında. Baratheon soyunun başlangıcı Orys'e kadar gidiyor. Orys dediğimiz kişi de Aegon'un, yani Aegon the Conqueror'ın üvey kardeşi. Yani bir Targaryen piçi aslında. Daha sonrasında Fırtına Kralları devrilince onun yerini alıyor ama teknik olarak tamamen bir değişme de yok. Sadece böyle tepede bir değişme oluyor. Orys belli kültürlere o devamı önem veren bir adam. Yani Orys üzerinden Baratheon soyadı Targaryen hanesine ayrı bir dal oluşturuyor diyebiliriz. Bu dal birkaç jenerasyon sonra Rogar Baratheon üzerinden tekrar bir birleşmeye neden oluyor. Rogar Baratheon'ı biz Kral Jaehaerys'ten biliyoruz. House of Dragon'da ilk bölümde Harrenhal'daki o 101 konseyinde gördüğümüz kraldan bahsediyorum. Yani Viserys ve Daemon'un dedesi olan kraldan bahsediyorum. Kral Jaehaerys küçük yaşta tahta geçtiği için ona naip olarak Rogar Baratheon seçiliyor. Kralın eli aynı zamanda Jaehaerys'in annesi olan, yani bir Valyrian olan Alyssa ile evleniyor. Bu evliliğin devamında soy olarak biz yine House of Dragon'daki Rhaenys'e kadar gideceğiz zaten. Rhaenys de onun torunu oluyor aynı zamanda ki zaten biz House of Dragon'da Aemond ve Luke üzerinden o fırtına lordlarının Targaryen içine girme konusunda nasıl pazarlık yaptığını görmüştük. Boros Baratheon ile. Soyun devamında ise biz dizimizdeki Lionel'ın varisi olan, oğlumu tam bilmiyoruz ama varisi olduğu kesin. Yani bahsettiğim kişi Ormund üzerinden Robert ve Stannis'e kadar tekrar çatallanıyoruz oradan. Ormund bir Targaryen olan Rhaella ile evli. Sonuç olarak Ormund da Game of Thrones'taki Baratheon'ların dedesi oluyor. Özetle Lionel'ın Targaryen'ları sevmemesi için bir sürü sebep var ve bu konuda Baratheon'ların genel bakış açısını temsil ettiğini söylemek hatalı olmaz. Kendilerini ailenin dışlanmış çocuğu, bir üvey çocuk gibi görüyorlar. Böyle hissediyorlar, böyle davranıyorlar. Bu turnuva öncesinde o konuşmada bunu görmüştük zaten. Aynı zamanda orada böyle bir hissettirmişti yani bize Lionel. Bunun haricinde tabii Lionel'ın şahsi sebepleri de var bu konuda. Şimdi orada tüm spot ışıklarını kendi üzerinde olacakken normalde onları bir anda Baelor aldı ki Lionel'ın bu turnuvada boy göstermesinin sebeplerinden biri de buydu aslında. Diğer bir şahsi sebebi de yine dizi sonrası bölüme saklıyorum, oraya spoilerlı bölüme. Orada bahsedeceğim. Sonuç olarak Lionel'ın savaş yaklaşıyor demesi bu düşüncelerinin, yani onun bu düşüncesinin bizi şaşırtmaması lazım. O yüzden Dunk'ı da kendi yanında istiyor. Kendi şövalyesi olmasını istiyor. Ayrıca tabii ki Robert's Rebellion üzerinden de Game of Thrones'a dokundurma yapma fırsatını kaçırmıyorlar. Maekar Dunk'ı yanına çağırıyor ve oğlunu Aegon yanına alıp alamayacağını soruyor. Aegon sizden başkasını istemiyor ve yaverlik yaşı geldi diyor. Aslında bir prensin bu şekilde bir gezgin şövalye ile takılması çok görüldük bir şey değil. Buna izin de verilmez ama burada Aegon için istisnai bir durum var. Aegon veraset sıralamasında en aşağıda yer alan isim. Şu anda Baelor düşersek 9. 10. falan. Bu zaman içinde tabii biraz daha böyle artıyor. Özet olarak güncel kralın, Daeron'un
en küçük oğlunun en küçük oğlu olduğu için aradaki her kişi, bundan sonra doğacak her çocuk Egg'in önünde yer alıyor veraset sıralamasında. O yüzden de hani çok üzerine düşülen birisi değil kendisi. Babası da onu bu sebeple biraz daha böyle rahat davranarak Dunk'a böyle bir teklifle gidiyor. Küçük küçük diğer sahnelere de bakalım. Böyle uzaktan kayalık gibi bir yer gözüküyor. Muhtemelen cenaze töreninin yapıldığı yer burası olacak. Böyle ortası boşluklu bir yapı gibi. Baylor'un naaşının yakıldığı sahneye de benziyor. 2 tane kral muhafız görüyoruz. Bu bize diğerinin burada olmayacak durumda olduğunu gösteriyor. Biz zaten ölmediğini biliyoruz. Demek ki yaralanmış. Kitapta da öyle olmuştu zaten. Yani biz Sir William White'ı hiç görmeyeceğiz dizide muhtemelen. Maykar'ın yanında da Egg var ve onların yanında 2 tane Targaryenlara has o saç stiline sahip 2 kişi duruyor. Beni fazla meraklandırdılar. Durdukları yer düşünülünce kıdemlerinin yüksek olduğu belli. Adamın boynunda böyle sanki altın zincirlerle bağlanmış madalyon gibi bir tane bir şey var. Ve bunun üzerinde de 3 tane taş var. Bu doğrudan bizi aslında Plum'lara götürüyor ve onların çok enteresan bir üyesi var. Hatta 2 tane üyesi var. Elena Targaryen ve oğlu Viserys Plum. Yaş konusu biraz beni tereddüte düşürse de ikisinin olma ihtimali var. Biz zaten Plum hanesinin üyelerinin bu turnuvada olduğunu biliyoruz ve gelecek sezonlarda da karşımıza çıkma ihtimalleri var. O yüzden onları burada görüyor olabiliriz. Aşırı enteresan karakterlerdir. Mutlaka konuşmamız lazım. Ama hani burada dursun şimdilik. Eğer doğrularsam bölüm incelemesinde kim olduklarını detaylı olarak konuşuruz. Egg'i görüyoruz. Elinde bir bıçak var ve kardeşi Erin'e doğru bakıyor. Erin ise yarı bilinçsiz şekilde halde uyuyor gibi. Yani bunda yaralarında etkisi vardır tabii. Kardeşini zaten hiç sevmiyor Egg. Bunu biliyoruz ama ne kadar ileri gidebilir bunu izleyip göreceğiz. Lionel ve yanında kapşonlu biri Dunk'a doğru bakıyor. Böyle aşağı sahneden bakıyor. Dunk aşağıda pozisyonda duruyor. Kamera açısı da Dunk gözünden görüyoruz biz. Dunk'ın ağacının oradayız lokasyon olarak. Lionel'ın yanındaki kişi üstad olması lazım. Muhtemelen Dunk'ı kontrol etmesi için Lionel bizzat kendisi getirdi. Hatta doğrudan kendi üstadı yani Baratheon hanesinin üstadıdır bu. Diğer bir sahnede Dunk herkesle vedalaşıyor gibi. Rhaenyra'yı sarıldığını falan görüyoruz. Gitmeyi kafasına koymuş ve tek başına gitmek istiyor. Bu çok net ki zaten bir gezgin şövalyenin olayı da budur ve atını hazırlamış gidiyor gibi. Diğer sahnede arkasına şöyle bir dönüp bakıyor. Egg'in böyle bir duvardan atlayarak geldiğini, koşarak ona doğru yaklaştığını görüyoruz. Tek bir fark var. Üzerinde Targaryen olduğuna dair kıyafetler yok. Bunun ne anlama geldiğini hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi gelelim biraz önce bahsettiğim spoilerlı yerlere. Videonun kalan kısmı uzak geleceğe dair spoiler içerecek. Böyle neden spoiler veriyorsun dedikleri için uyarıyorum, spoiler diyorum ama spoiler oluyor mu tam da emin değilim açıkçası. Sonuçta dizide asla gösterilmeyecek ve öğrenmeyeceğimiz şeyler bunlar. Bir şekilde dizideki tüm karakterlerin bir noktada öldüğünü biliyoruz. Sadece bunun nasılını konuşacağız. Baylor'un sıradan bir gezgin şövalye için yaptığı bu fedakarlık, canını vermesi çok büyük bir kırılma noktası ve Baylor açısından çok büyük bir fedakarlık. Ve tarihin en olumsuz, en böyle yön değiştiren olaylarından birisi böyle gözüküyor şu aşama için. Ama aslında bunun Targaryen hanesine çok net bir geri dönüşü var. Dunk üzerinden. Yani bir değiş tokuş var burada. Dunk'a karşılık Baylor, Baylor'a karşılık da Targaryen soyu. Çünkü Dunk bu soyu kurtarıyor. Kısaca bahsedeyim. Egg kral olduktan sonra ejderhalara aşırı takıntılı hale geliyor ve bir noktada döneceklerine inanıyor. Bunda abisi Daeron'un da katkısı olabilir. Hatta Aemon'un da katkısı olabilir ve bununla alakalı kara büyüler, wildfire'lar falan hemen hemen her yol deniyor ejderha yumurtaları üzerinden. En son Samurol'da tüm ailesini topluyor. Ve bu herkes orada olduğu sırada bu yaz kalesi, bu deneyler işte derken falan patlıyor bir şekilde ve her yer alevler, her yer yanıyor. Ve tüm ejderha soyu orada. Dunk birkaç kişiyi kurtarmayı başarıyor. Zaten soy da oradan devam ediyor. Biz Daenerys'e kadar oradan gidiyoruz. Aslında Dunk'ı hep kendi hayatını feda edip kalanları kurtardı şeklinde düşünüyorduk biz. Yani o çerçevede oraya sığdırıyorduk. Üstad Corso'ya dair el yazıları sebebiyle tam net olmayan ama ta ki geçenlerde Egg karakterini oynayan Dexter'ın Dunk'ın hayatta kaldığını ağzından kaçırana kadar. Tabi toz tutmuş bir sürü teori falan tekrardan alevlendi bununla beraber. Bu arada bence ilki doğruydu. Sonra biraz daha böyle sulandırmak için Daemon ve o Henry Cavill üzerinden falan diğer şeyleri ortaya attılar. Dexter'a böyle bir rol biçtiler gibi hissettirdi bana. Hatta bence bir iki tane daha böyle ağzından kaçırma olayı gelecek daha sonrasında. Diğer spoilerlı bir konumuz ise Lionel'ın çıkardığı olay. Savaş geliyor diyor. Evet, burada devam eden Blackfyre isyanların rolü hep öyle bir köşede duruyor. Bunları göreceğiz zaten ama aynı zamanda kendi çıkardığı isyanın da o Targaryenları sevmemesinin rolü de burada çok önemli. Yani oraya
Danya'da böyle bir dokundurma var. Nedenlerini biraz önce anlattım zaten. Kısaca olaydan da bahsedeyim. Çok bir detay bilmiyoruz aslında ama Baratheonlar ile Targaryenlar arasındaki evlilik anlaşması bozulunca Lyonel bunu kendisine bir hakaret gibi algılayıp isyan bayraklarını açıyor. Çok uzun değil ama böyle kanlı bir süreç oluyor ve en sonunda Dunk ve Lyonel birbirleriyle böyle birebir de karşı karşıya geliyorlar ve bu işi o şekilde çözüyorlar. Fakat bu dövüşün sonuçlarına dair bir şey bilmiyoruz biz. Sadece Aegon kızı Rhaella Targaryen ile Lyonel'ın varisi Ormond'un evlendiğini biliyoruz. Yani bir anlaşma ile bitmiş olma ihtimali yüksek. Bu evlilikten ve yarattığı soydaki o dallanmadan biraz önce bahsetmiştim. Zaten Robert Baratheon'a kadar gidiyordu. İşte o evliliğin dallanmasının yaşanmasına sebep olan olay da buydu. Bugünlük anlatacaklarım da bu kadardı arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.